Hej, nyob zoo kuv cov Hmoob sawv daws, zoo siab kawg nkaus uas lub vas thiv no nej rov qab los nrog kuv mloog dab neeg. Ua tsaug rau nej cov uas txhawb nqa kuv tshooj channel Hill Tribe Storyteller. Ua tsaug rau nej cov likes, cov uas subscribe thiab cov uas hais lus txhawb nqa kuv. Vim muaj nej, nej ua lub dag lub zog txhawb kuv, kuv thiaj li ho muaj lub dag lub zog lub laj lwm tswv yim los hais kuv cov dab neeg rau nej sawv daws mloog. Yog li no kuv vam thiab cia siab hais tias nej nyiam cov dab neeg kuv hais txog Zab thiab. Kuv kuj xav tias lawv txaus luag thiab lawv kuj qhia peb ntau yam heev li. Yog li no vam thiab cia siab tias lub vas thiv no nej ho rov qab los mloog es kuv los hais zaj thib peb na, zaj thib peb ntawm kuv cov dab neeg txog Zab, es peb ho sawv daws npaj siab mloog thiab. Yog li no nco ntsoov hais tias kuv cov dab neeg no nws yog cov dab neeg uas kuv niam kuv txiv qhia rau kuv los yog kuv pog kuv yawg qhia rau kuv niam kuv txiv. Yog li no kuv muab hais tej zaum nws txawv me ntsis los nws yeej tsis sib thooj li cov uas nej hnov dhau los lawm. Tab sis nco ntsoov tias cov dab neeg no yog kuv cov, cov uas kuv hais tawm ntawm kuv lub laj lwm tswv yim los rau peb sawv daws mloog. Yog li mas nws yeej ua txawv me ntsis, tab sis mas kuv zoo siab hais tias nej tseem xav nrog kuv mloog thiab. Kuv lub zeem muag mas kuv xav hais tias muab kaw rau saum huab saum cua no, muab kaw cia lwm hnub kuv tej me tub me nyuam thiaj tau mloog, kuv tej xeeb ntxwv thiaj tau mloog. Tsis tas li ntawd, muab peb cov lus Hmoob kaw cia thiab peb cov keeb kwm muab nws kom tseg es peb thiaj tau coj mus qhia rau lwm leej lwm tus. Zaj kuv los hais tom ntej thib peb no mas nws yog ob zaj luv luv, kuv muab nws txuas ua ke ua ib zaj kam ntev zog es peb sawv daws thiaj tau mloog. Zaj kuv los hais tom ntej no mas lub npe hu hais tias mus ncaj mus nrhiav tshuaj qab los no na. Ces kuv vam thiab cia siab hais tias nej los nrog kuv mloog zaj dab neeg no es saib seb txiv huab tais thiab Zab nkawd luag sib dag li cas lub vas thiv no. Puag thaum ub os, muaj ib tug hu ua Zab no lauj. Ces peb yeej sawv daws paub hais tias Zab mas nws yog ib tug neeg txawj txawj dag na yom. Thiab Zab mas zaj dab neeg kuv nyuam qhuav hais lub vas thiv dhau los no peb sawv daws yeej paub hais tias nws yog ib tug neeg uas muaj ntsis tub nkeeg na. Tab sis qhov kuv tsis tau qhia rau nej mas Zab tsis tshua tij li na, thiab Zab txias txias dej. Yog li no mas zej zog txib tsis tshua laib Zab no na, ces lawv txib Zab mus ua hauj lwm lauj, los yog lawv txib Zab kom Zab mus pab lawv ces yog qhov Zab xav ua ces Zab mus ua lawm, ho yog qhov Zab tsis xav ua ces Zab mus txog ces o, yog Zab pom me kooj me ntsaum tuag ntawm kev ces Zab cia li tias, o yog me kooj, ua cas koj nim tuag ntshua no luaj li, koj tsis muaj kwv muaj tij, cia kuv mam ua koj tus kwv tij, kuv mam tuaj ua koj lub ntees no na. Ces Zab mas nim ua lub ntees rau kooj mas Zab nim ua tus txiv xaiv lauj, Zab nim ua txiv qeej txiv nruas lauj, Zab nim ua maum phauj lauj, dab laug lauj, Zab mas nim muab apron hnav ua niam ua mov mas nim muab txiv mab txiv ntoo coj los hlais pub me kab me ntsaum me noog txhua leej txhua tus noj ces Zab ua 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 ib hnub ces Zab tsis mus ua hauj lwm li na, ces lawv yeej txib tsis tau Zab li ces laj mej pej xeem thiaj li mus hais rau txiv huab tais hais tias, txiv huab tais, koj paub na Zab na, Zab tsis tshua tij li heev mas peb txib Zab ua hauj lwm mas Zab ua tsis tshua tiav es koj yog txiv huab tais koj pab hais Zab seb no na. Ces txiv huab tais thiaj, u, li ko thiab, yog li no mas mus hais Zab tuaj, es yog Zab tuaj es kuv mam li txib Zab ua ib txoj hauj lwm, yog tias Zab ua txoj hauj lwm tiav rau kuv no tej zaum nej iab liam Zab xwb tsis muaj npaum nej hais. Lawv tias muaj ho, niag Zab ntawd mas tsis tshua tij li na txiv huab tais na. Yog li no mas koj nrog peb hais Zab no. Ces txiv huab tais thiaj tias ua li no. Ces txiv huab tais thiaj txib txiv huab tais cov tub mab tub qhe mus hais Zab ces lawv khiav khiav mus ces lawv tias Zab, txiv huab tais hais tias kom koj tuaj pem txiv huab tais tsev, txiv huab tais muaj hauj lwm txib koj. Ces Zab tias u, li ntawd thiab, yog li ntawd ces ib pliag kuv mam tuaj. Ces cov tub mab tub qhe rov qab los lawm ces ib pliag ntshis xwb ces Zab tuaj. Zab tuaj txog ces Zab tias txiv huab tais, koj tus tub mab tub qhe hais tias koj muaj hauj lwm txib kuv no ne. Ces txiv huab tais tias u, Zab, muaj hauj lwm na. Yog li no mas kuv xav txib koj na yom, ob ntus no kuv tsis tshua qab los thiab. Niam huab tais los yeej pab nrhiav tshuaj kawg nkaus li lawm tab sis mas zoo li kuv tsis tshua xis neej thiab tsis tshua qab los. Es kuv xav kom koj mus rau tim kuv tus muam na, kuv tus muam lawv mas lawv nyob lub zos uas nyob lub roob uas ncaj qha ntawm peb lub zos no rau tim hnub poob tid na. Es lawv lub zos nyob saum lub roob saud na, es koj mus ncaj qha ces koj mus nqa kiag cov tshuaj uas kuv tus muam luag muab rau kuv no ces koj nqa rov qab los rau kuv Zab. Qhov hauj lwm no koj ua puas tau? Zab xav xav, Zab tias tau txiv huab tais, mus nqa tshuaj xwb kuv mus tau kawg. Txiv huab tais, yog li no koj nco ntsoov os, koj mus ncaj qha tim lawv lub zos xwb na. Koj txhob mus ua tus ub tus no li os, koj txhob mus ua ntees rau kooj, koj txhob mus pab ntsaum nce ntoo, koj txhob mus coj os piv mus xyaum ua luam dej hais dab neeg rau nyuj mloog, koj nco ntsoov os, mus ncaj qha rov qab los xwb na. Txiv zov tias, Hnov mas, mus ncaj qha rov qab los xwb na, puas yog? Txiv huab tais, Yog. Ces Zab tias, Ua li. Tag kis ntawd lawm ces Zab cuab ntxov ntxov ces Zab hais tias, Txiv huab tais tias kom mus ncaj qha tim txiv huab tais tus muam lawv lub zos xwb ces nqa kiag tshuaj ces rov qab los xwb na, ces kuv mus ncaj qha xwb os. Ces Zab tseem cuab ncaj qha mus xwb ces Zab tua qha ntawm Zab tsev ntawd ncaj qha rau tim lawv lub zos xwb ces Zab mus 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 ces Zab mus txog Hmoob ib daim liaj lauj, ib daim teb ces Zab mus txog ces lawv tias, Zab, koj tuaj tus quav dab tsi ntawm koj es koj luav tsuj peb cov dib cov taub tej pob kws npau tas li? Zab tias, Ub, txiv huab tais tias kom kuv tuaj nqa tshuaj rau txiv huab tais tim txiv huab tais tus muam lub zos no, txiv huab tais kom kuv tuaj ncaj qha rau tim lawv lub zos tid tig loo rov qab los no xwb na. Es nej daim teb no na, nej ua rau ntawm kuv kev no ces kuv tuaj ces kuv tuaj ncaj qha ces kuv tsuj nej cov taub cov dib cov pob kws no tuag tas los nej mam mus hais rau txiv huab tais xwb las, rau txiv huab tais yog tus xaj kuv tuaj li. Zab, koj txhob dag dag na, txiv huab tais yeej tsis hais tej ko li, koj mas dag nkaus nkaus xwb. Zab tias, Ub, luav lam na, yog nej tsis ntseeg kuv no nej kuj mus hais txiv huab tais, nws twb yog tus hais tias kom kuv tuaj ncaj qha tuaj mus nqa tshuaj no ne. Ces lawv, Ua li, peb mam mus hais txiv huab tais. Ces Zab tua qha ncaj qha lawm xwb ces Zab pais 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 ib tsam luav tav su ces Zab mus pom ib co Hmoob tab tom xov laj kab rau ntawm lawv lub tsev ces Zab mus txog ces Zab hais tias, Cov kwv tij, nej ua dab tsi? Ub, Zab, koj tuaj los? Peb xov laj kab na, peb cov niag npua pheej los tshov tshov peb cov niag ncej vaj ncej tsev no es peb xov laj kab kom peb cov niag maum npua lawv xob los los na. Zab tias, Ub, tsis tau, tsis tau, tsis tau, nej yuav tsis tau tshem nej cov laj kab no na, rau qhov hais tias kuv yuav mus qhov no ncaj qha tim lawv lub zos tid na, tim lub roob tid na, nej puas paub? Lawv tias, Ub, luav lam tau na Zab, peb twb kam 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 ib tag kis no peb nyuam qhuav tsa tau laj kab no xwb, koj tseem siv kom peb rhuav. Zab tias, Ub, tsis tau na, txiv huab tais hais tias kom kuv tuaj ncaj qha rau tim lawv lub zos tid xwb na, es nqa kiag tshuaj tig loo rov qab los no xwb na, kom kuv txhob mus lwm qhov li na, ncaj qha xwb na ne. Nej puas pom, kuv tuaj tim tsev tuaj na, kuv tuaj ncaj qha tuaj xwb na, es nej qhov laj kab no thaiv kuv kev lawm na, rhuav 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 rhuav, nej yuav tsum tau rhuav xwb na. No ces cov Hmoob ntawd tias, Ub, tsis tau Zab, koj kom peb rhuav mas peb tsis txaus siab rau koj na. Ces Zab tias, Tsis txaus siab los li cas, nej mas mus nrog txiv huab tais tham na, tej no txiv huab tais hais kom hauj lwm kuv ua na, kuv thiaj tuaj ncaj qha tuaj na, es nej qhov laj kab no thaiv kev lawm ces nej yuav tau rhuav. No ces lawv tias, Ua li peb mam mus nrog txiv huab tais tham. Ces Zab rov qab mus lauj. Ces Zab mus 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 ib tsam ces Zab mus ntsib ib co me nyuam tub ntxhais hluas tuaj kawm ntawv. Ces lawv hais rau Zab tias, Zab, koj mus dab tsi? Zab tias, Ub, kuv mus nqa tshuaj rau txiv huab tais na, txiv huab tais tias kom kuv mus ncaj qha rau tim txiv huab tais tus muam lub zos es kuv mus nqa tshuaj qab los rau txiv huab tais. Es nej ne, nej mus dab tsi? Ces lawv tias, Ub, Zab, peb mus kawm ntawv, koj puas xav nrog peb mus? Zab tias, Ub, kuv xav mus thiab tab sis mas txiv huab tais muab hauj lwm kuv ua lawm, tej zaum kuv nrog nej mus tsis tau. Ces lawv tias, Tsis tau los tsis ua cas Zab, tab sis mas koj nrog peb taug kev mus pem peb lub tsev kawm ntawv yom. No ces Zab tias, Ua li. Ces Zab nrog lawv taug kev ces lawv taug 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 mus ces Zab tias, Ub, cov me nyuam, nej lub tsev kawm ntawv thaiv kuv kev lawm. Lawv tias, Thaiv koj kev li cas mas? Txiv huab tais kom kuv mus ncaj qha no na, ces nej lub tsev kawm ntawv ntawd nws thaiv kuv kev lawm. Nej yuav tsum tau mus hais nej tus nais khu tuaj peb muab tshem. Ces lawv khiav khiav mus hais lawv tus nais khu tuaj ces Zab tias, Nais khu, txiv huab tais tias kom kuv mus ncaj qha no xwb, nej lub tsev kawm ntawv no thaiv kuv kev na, peb yuav tau muab tshem. Nais khu tias, Ub, Zab, tshem tej zaum tsis tau na, lub tsev no mas lawv twb ua rau peb puag thaum Vaj Pov ua nom nyob teb chaws Nplog no na, mas tej zaum peb yuav tshem tsis tau. Zab tias, Tsis tau, tsis tau, tsis tau, tsis tau, nej yuav tsum tshem xwb, nej tsis tshem mas ib pliag kuv mus tsis ncaj mas txiv huab tais tuaj txog mas txiv huab tais muab peb txiav caj dab txhua leej txhua tus xwb. Ces tus nais khu xav xav ces nws tias, Ua li mas yog li Zab, yog koj hais li ko no los kuv mam hais cov me nyuam nab hias peb muab lub tsev no tshem. No ces lawv sawv daws tuaj ces lawv kam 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 ces ib leeg tuaj ib ce kaum ces lawv muab lub tsev ntawd txav tom ntej ces Zab mam li mus dhau ces tus nais khu hais tias, Zab, koj ua li no mas tsis zoo na. Koj ua li no peb muab lub tsev no tshem mas sab dhau heev lawm, sab kuv cov me nyuam nab hias mas kuv mus nrog txiv huab tais tham. Zab tias, Pais nrog txiv huab tais tham me, txiv huab tais twb yog tus hais tias kom kuv tuaj ncaj qha no kuv thiaj hais kom nej tshem nej lub tsev kawm ntawv na. No ces nais khu tias, Ua li. Ces Zab pais lauj, ces Zab mus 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 txog tim txiv huab tais tus muam lub zos ces Zab mus hais tias, Txiv huab tais tus muam, txiv huab tais kom kuv tuaj nqa tshuaj qab los no es koj npaj puas tau? No ces nws hais tias, Tau mas Zab, tshuaj nyob no. Ces nws muab pob tshuaj rau Zab ces Zab tig loo rov qab los ces Zab los ncaj qha ces Zab los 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 ces Zab rov qab los txog ntawm lub tsev kawm ntawv ces Zab luag luag, Cov nyuag Hmoob no tsis paub li hais tias hauj lwm nom tswv luag muab yus ua na, es lawv tseem muab tej tsev kawm ntawv no thav yus kev thiab, zoo qhov peb muab tshem lawm, tsis yog li ntawd mas txiv huab tais muab peb hlais caj dab. Ces Zab rov qab los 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 txog ntawm Hmoob cov laj kab ces Zab tseem los luag luag, Cov Hmoob no mas tsis paub li, yus tej hauj lwm nom tswv no luag hais tias kom yus tuaj ncaj qha rov qab no xwb, lawv tseem muab laj kab no thav yus kev thiab mas ib pliag mas txiv huab tais muab lawv hlais caj dab ntag. Ces Zab rov qab los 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 txog ntawm Hmoob daim teb ces Zab tseem luag luag tias, Cov Hmoob no na twb tsis paub hais tias ua liaj ua teb na tsis ua lwm qhov chaw ua thaiv peb cov nom tswv no kev, tsis paub hauj lwm huab tais txib ib pliag mas huab tais muab txiav caj dab xwb lauj. No ces Zab zoo zoo siab ces Zab los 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 txog pem txiv huab tais tsev ces muaj cov laj mej pej xeem tuaj coob heev lauj, ces lawv chim heev ces lawv mas tus hais li cas tus chim li cas los muaj li. Ces txiv huab tais hais tias, Zab, ua cas kuv hais kom koj mus nqa tshuaj tim kuv tus muam lub zos xwb ua cas laj mej pej xeem lawv tuaj coob ua luaj li? Lawv nim hais rau kuv hais tias koj nim mus muab lawv tej liaj tej teb tsuj tuag tas, tej laj kab rhuav tas, tej tsev kawm ntawv koj nim muab nyaib rau ub rau no tas li no es no puas muaj tseeb? Ces Zab xav xav ces Zab hais tias, A, muaj tseeb thiab txiv huab tais, rau qhov hais tias koj twb hais rau kuv hais tias kom kuv mus ncaj qha tim koj tus muam lawv lub zos xwb es kuv txhob mus ua dab tsi kiag li no es kom kuv mus ncaj qha rov qab los no xwb ne, ces kuv kuj mus ncaj qha rov qab los xwb. Ces txiv huab tais tias, Es koj mus koj nim mus ncaj qha ntag? Zab tias, Ncaj qha lauj, ntawm kuv tsev ces tua qha rau tim hnub poob ces ncaj qha rau tim lawv zos ces rov qab los xwb. Es kuv mus txog ces lawv ua liaj ua teb ces kuv mus ncaj qha ces kuv thiaj mus tsuj lawv cov liaj cov teb. Kuv mus txog ces lawv muab laj kab thaiv kev ces kuv thiaj li kam lawv rhuav lawv cov laj kab. Ces kuv mus txog ces lawv muaj lub tsev kawm ntawv nyob thaiv kuv kev ces kuv thiaj kam peb tshem lub tsev kawm ntawv. Ne koj thiaj tias kom mus ncaj qha rov qab los ne. Ces txiv huab tais tias, Ob, Zab, koj mas ua cas los mus ruam ua luaj li lauj, ua cas mus tsab ntse thiab. Mus luag hais tias kom mus ncaj qha no mas luag hais tias kom txhob mus ua tus ub tus no, txhob mus ua ntees rau kooj, txhob mus nrog lawv kawm ntawv, txhob mus nrog lawv hais dab neeg no pob. Es koj mus ncaj qha es koj cia li muab lawv tej liaj tej teb tej ub tej no rhuav tas li. Yog li no mas lawv tsis txaus siab ces kawg kuv tau kho las. Zab tias, Koj tau kho las, koj twb yog tus hais tias kom kuv mus ncaj qha no ne. Ces kuv mus ncaj qha no ces txiv huab tais chim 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 ces txiv huab tais txib tub mab tub qhe mus kho lawv tej liaj tej teb tej laj kab tej tsev kawm ntawv tas tib si ces Zab mam muab tshuaj rau txiv huab tais noj ces txiv huab tais thiaj li tau tshuaj noj. Ob peb hnub tom qab ces txiv huab tais noj cov tshuaj ntawd tas los zoo li tsis tshua qab los li ces txiv huab tais thiaj tias, Tub mab tub qhe, nej mus hais Zab tuaj kuv nrog Zab tham seb. No ces lawv thiaj khiav mus hais Zab tuaj ces Zab tias, Txiv huab tais, koj hu kuv tuaj es koj xav tau dab tsi? No ces txiv huab tais tias, Zab, koj cov tshuaj koj mus nqa tim kuv tus muam los es zoo li noj tas tsis qab los li na, tsis ua hauj lwm li na. Zab tias, Ub, txiv huab tais, cov tshuaj ko mas kuv saib mas twb tsis zoo tshuaj qab los na. Yog koj tsis xav li cas no, kuv tus ntawm no na kuj yog me ntsis kws tshuaj thiab mas, kuv paub tshuaj zoo thiab. Yog koj xav kom kuv pab koj no los kuv pab koj tau kawg mas. Tab sis yog kuv pab koj tas no ces koj tsum txhob txib kuv ua hauj lwm ntxiv os. No ces txiv huab tais tias, Tau, ua li mas, yog tias koj pab kuv nrhiav tau tshuaj qab los no ces kuv mam tsis txib koj ua hauj lwm ntxiv lawm. No ces Zab tias, Ua li. Ces Zab tias, Yog li mas txiv huab tais, cov tshuaj uas qab los uas kuv paub no mas nws nyob rau saum lub roob deb deb ntawm no. Sab roob ntawd mas raws li lawv hais mas thaum ub peb tus phab ej xoom xais nrog ib tug nkauj nplog sib deev saum sab roob ntawd tas ces lawv thiaj muab sab roob ntawd hu ua Los Tsuas no na. Txiv huab tais tias, Txhob dag dag. Zab tias, Tsis dag li ho, yog tias koj ntseeg kuv na, kuv mam coj koj mus nrhiav tshuaj qab los. Ces txiv huab tais tias, Ua li. No ces tag kis ces lawv cuab ntxov ntxov ces Zab tuaj ces Zab hais tias, Txiv huab tais, koj npaj tau lawm los? No ces txiv huab tais tias, Npaj tau lawm. Zab tias, Ua li, yog li no ces peb mus os. Kuv hais rau koj na, hnub no mas tej zaum peb los mus li ib hnub nkaus mas peb mam mus nrhiav tau tshuaj. Txiv huab tais tias, Txawm mus ntev npaum cas los tsuav nrhiav tau tshuaj qab los rau kuv xwb mas. No ces Zab coj lawv mus lauj, ces Zab lawv mus mus ib hnub nkaus ces twb luav tav su ces Zab lawv mus txog ib lub tiaj. Ces Zab hais tias, Txiv huab tais, lub tiaj no mas peb Hmoob hu tias lub niag tiaj hub no na, mas lub tiaj no mas raws li lawv hais mas thaum i mas nyav ntes Hmoob kaw rau hauv cov hub no na, mas peb maj nroos nroos peb txhob nres li os, tsam ib pliag ces nej ho raug kaw hauv cov hub no thiab ces peb pab tsis tau na. No ces lawv maj nroos nroos maj nroos nroos dhau lub tiaj hub ntawd ces lawv pais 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 ib tsam lawv mus txog puag tom ib tug dej ces Zab txawm hais rau lawv hais tias, Cov yawg na, tus dej no mas yog tus dej Nab Khoom na, tus no na, tus no mas yog tus dej uas thaum i tsov rog Vaj Pov thiab Meskas thiab Nyab Laj lawv es ib txhia Hmoob hla rau tim Thaib teb mus Meskas lawm mas lawv hais tias tus dej no muaj muaj zaj no mas peb maj nroos nroos os, txhob nres li na. No ces lawv maj nroos nroos maj nroos nroos maj nroos nroos dhau plaws ntawd rau puag tim ib lub roob ces lawv mus txog tid ces Zab hais tias, Lub roob no mas lawv hu ua lub roob kub twm no na, lub roob no na, mas lub roob no mas cov twm cov kub yog cov ntse tshaj plaws li mas yog tias peb nres, peb so thiab mas ib pliag mas cov twm no dhia tuaj mas peb tav ntuag xwb mas peb yuav tsum txhob nres li no. Ces Zab muab lawv cab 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 dhau lub roob ntawd ces nqes lub roob ntawd ces lawv los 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 ib hnub nkaus ces hnub tuaj los poob ces nrhiav tsis tau tshuaj li lauj. Ces lawv los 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 Zab muab lawv khaub zig mus khaub zig los ces lawv rov qab los txog ntawm qab tsib taug huab tais tsev ces txiv huab tais tias, Zab, koj twb hais tias koj coj peb mus nrhiav tshuaj qab los no es koj coj peb mus ib hnub no es peb yeej tsis pom ib tsob tshuaj li es kuv tshaib plab li tshaib plab xwb twb tsis pom tshuaj qab los li es koj tus Zab dag ko es koj coj peb mus ncig hav zoov xwb. Zab tias, Ub, txiv huab tais, siab ntev mas, siab ntev mas, koj yeej yuav paub tshuaj qab los xwb los mas. Txiv huab tais, Siab siab ntev, siab ntev tsis tau lawm. Niam huab tais, nej thiab cov tub mab tub qhe na, nrhiav ib qho mov kuv noj thiab, tshaib plab dhau lawm. No ces cov tub mab tub qhe thiab niam huab tais lawv nrhiav mov tsuag tsuag ces lawv rau ces txiv huab tais mas tshaib plab tsis tshaib plab mas txiv huab tais noj tag ob tais mov ntse dej thiab ib co tav npua thiab ib co laj nyuj thiab mas txiv huab tais mas noj cuag li tsis tau noj mov dua li ces txiv huab tais noj tag ces txiv huab tais tias, Zab, koj tus Zab dag ko es koj coj kuv mus ncig ntuj ncig teb ib hnub no es nrhiav twb tsis tau tshuaj qab los li mas koj yuav mag kuv muab koj hlais xwb xwb li na. Ces Zab tias, Ub, txiv huab tais, hais tsis tau li ko lawm. Kuv ntsia mas koj nyuam qhuav noj tag ob tais mov ntse dej thiab ib co tav npua thiab tseem ib co laj nyuj thiab na. Koj hais puas tau tias koj tsis qab los no mas? Txiv huab tais xav xav, txiv huab tais, Ub, yeej qab los thiab os Zab os, noj tas ntau lawm thiab. Zab tias, Ne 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 ne, kuv twb hais koj hais tias kuv paub tshuaj qab los no ne, koj tsis ntseeg kuv ne. Kuv coj koj mus nrhiav tshuaj qab los ib hnub no los txog koj qab los koj noj tag mov ntau mus koj ne. Ces txiv huab tais tsov tom, Dab dag ko, koj cia khiav mus tsev, koj tsis mus ib pliag ces kuv muab koj hlais na. Ces Zab thiaj li khiav dab li los tsev ces Zab thiaj dag tau txiv huab tais mus nrhiav tshuaj qab los ces txij hnub ntawd los ces txiv huab tais thiaj tsis nrhiav tshuaj qab los noj ntxiv thiab txiv huab tais thiaj tsis tuaj txib Zab ua hauj lwm rau txiv huab tais ntxiv lawm. Ces zaj dab neeg no hais tias kam mus ncaj thiab mus nrhiav tshuaj qab los rau txiv huab tais no los xaus li no xwb. Zoo siab kawg nkaus uas lub vas thiv no nej tseem rov qab tuaj mloog kuv hais kuv cov dab neeg txog Zab thiab. Yog li no kuv thov kom nej sawv daws like thiab subscribe rau kuv tshooj channel Hill Tribe Storyteller no, es kuv thiaj li muaj lub dag lub zog lub laj lim tswv yim rov qab los hais ib zaj ntxiv rau peb mloog tom ntej no thiab. Es kuv mam ntsib nej sawv daws dua lwm zaj lwm zaus.